Mëë kuŋä kun nɛɛkɛ Gat Macar ŋot ɛ tekä. Ta̱nɛ kä Canada ni. First time wä bi nɛ ruac kɔn ɛ Gat Macar kɛ kui̱ dhuaaran. Kɔn wääri. Ɛ 208. Kuoth cɛ la lɔɔcdɛ ni kɛ guɔ̱m mi bäär ɛ ɣöö dhɔran cä ŋa̱c ɛ ɣöö bɛ te riɛk. Ram mëë kuŋä ko̱n nɛk kɛ talapon kɛ thureyɛ, ɛ jɛn ɛ kɔn ji̱ raar diaal, ɛ jɛn ɛ ku kɔn ɛ pay tuɔɔk ɣöö bi la yɔ̱ɔ̱di kɛ thureyɛ direct to South Sudan. Ram mëë kumä ko̱n nɛ kɔn ɛ Gat Macar ja tekä. Ɛ commissioner Laŋkiɛn ni. Ja, I mean, ram mi kɛɛl kä Uzo nɛy dee kɔn te jäl kɛɛl kɛ Gat Macar. Wur mi cɔal William Kuɔl Col. Ja Bor ɛn tämɛ, ɛ raan kumɛ. Dɔ̱ŋ cia ruacdɛ nɛn cieŋni. But mëëdan ɛ very close to Gat Macar. Wur cɔal William Kuɔl Col. Ja Bor ɛn tämɛ ja tekä. Jɛ ram mi nhiam. Ɛ kɔn ɛ connect kɛ Gat Macar kɛ telephone kɛ thurey. Ja tekä ɛn kɛ luk la latdä ni mi bä gua̱n ɛ bä nyuɔ̱th. Min kualɛ lar ɣöö US election ɛ opportunity kä lar jɛ ɣöö bä rik dhuaaran bä kɛ address inɛ. Gari kɔn kɔn wääri gari. Min ɛ dhɔran ɛ leŋu. Canɛ rɔ ɛŋu canɛ rɔ thiec luaak Kuɔth. Kɛ 2022 cakɔ rɔ thiec kɔn gaat Nuɔ̱ɔ̱ri cië mëë cä lat pan. Mi la riɛk dhɔran ɛ leŋu gɛr. Cakɔ ti cop kɛ ŋuan cakɔ kɛ luäŋ kɛ identify. Min nhiam min kulɛ di̱t ni jɛn kɛ ɣöö bä tuɔɔk kä min di̱t ni jɛn. Ɛ kui̱ leadership bä. Ci mɛ kulɛ tuɔɔk kä US. Ɛ ɣöö kɔn society dan cɛ tekɛ problem kä leadership. Kɛ ɣöö nɔ min kulɛ rɛw dee min jiääk ni jɛn. Kɛ ɣöö tämɛ bä tuɔɔk kä tim buɔ̱m buɔ̱m bä kulɛ wä ben piny. A ɣöö nɛy ti kɔn in ti la wä luny jɔw ba kɔn bi ruac kä community dan kɛ nɛy ti yarä connect kɛ politic. I̱ yɔɔ bi raan ɛ ben yuuth ɛ ciö Nuɔ̱ɔ̱rä kä tɛkɛ duundɛ mi yɛ tɛ̱̈ɛ̱̈ jɔɔdɛ. Nɔmɔ bɛ dhɔran bɛ dee bɛ da̱a̱n ni dɔɔr. Mi la diɔ̱ɔ̱kdiɛn. A jɛn mɛ ca yiëë ɣöö, hey, ɣän ɛ ɣän Luaak, hey, ɣän ɛ ɣän Bentiu, hey, ɣän ɛ ɣän Gaa-jiök, hey, ɣän ɛ ɣän Gaa-jak, hey, ɣän ɛ ɣän Gaa-war, hey, ɣän ɛ ɣän Bol, hey, ɣän ɛ ɣän Dɔ, hey, ɣän ɛ ɣän nɛmɛnɛ. Nɛmɛ kɛl. Kä ti kɔn in da̱k kɛ dhɔran. Kä bä wä case by case. Mi la last diɛn. Ko cä lar kɛ ŋuan. A ɣöö kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri cɛ bi jɔɔc ɣöö kɔn gul ka kɔn ɛ ti ji̱ ti̱i̱lä. Ala ni ti tekɛ nyi̱r. Ŋuan a tekɛ kɛn thoŋ society dan. Kɛn kɔn a mi rɛt mi di ɣöö Nuɔ̱ɔ̱r a gua̱n ti̱i̱lä. Kɛ ɣöö di bä ku tuɔɔk kɛn nɛmɛ can bä ku lɔ loc jɔk kɛ jɔk jɔk bä ku lɔ explain one by one. Nuɔ̱ɔ̱r a gua̱n ti̱i̱lä. Mi ca Gatluak nɛn latdä duɔ̱ɔ̱r kɛ ɣöö la ma ɣöö bä rɔɔdɛ use a la example. Instead a ɣöö nɛnɛ dee kulɛ support ni Gatluak bi raan rɔɔdɛ jiɛc. Thilɛ ni̱n ŋäcɛ bɛ wen ɔ la̱t kɛ Gatluak ɔ bä wä la̱t bä. Bɛ wen ɔ la̱t kɛ Dɛŋ ɔ bä wä la̱t bä. Instead a ɣöö dee kulɛ support ni Dɛŋ. Min kua, min kunɛ mɛ la prove a ɣöö di. Kä America, kä United States, kä Canada, amäni Europe, a wä kä Australia. Nuɔ̱ɔ̱ri kɔn diaal ɛ ci ben raar. Mi ci raan dee wee lip rɔɔdɛ thuk mi tɔɔdɛ nɛ, ci Nuɔ̱ɔ̱ri ci bi wä kɔk. Ci bi wä kɔk thi̱n. Kɛ ɣöö te kɔn kɛ nyi̱r. Ɛŋa mɔ dee thuk cu lɛp ɔ? Ɛ jɛn i̱ leny in a kɛ lɛŋu. Mi ci wee lɛp i̱ thuk la to̱l in one day. Kɛ ɣöö thil ram mi wee thi̱n. Nɔmɔ nyuɔ̱ɔ̱ni wä te kɔn kɛ nyi̱r. Kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri. La nyi̱r kɔn rɔ̱dan Ni ɛ ɣöö ŋa̱k i̱ ŋu tɛkɛ mi gɔaa. Mi ji̱ ram pay ben tɛkɛ riet mi cä admit ɛ ɣöö ɣän kɛ duŋ US ɛmɛ ŋuäni jɛn ɛ ɣöö bä. Ŋuäni jɛn ɛ ɣöö ɣän bä nɛy ti ŋuan ti la my friend bä kɛ lose over this. Ku ɣöö ɣän kɛ luk cä understand ɛ ɣöö tɛkɛ duel guɔ̱r min cuali philosophy min an cä wä thi̱n. Tɛkɛ wur kɛl wur German. Cɛ lar ɣöö min tho̱o̱ŋ wi̱c muɔ̱ɔ̱n. A ɣöö na car jak cɔlɛ jɛ herd society. Ala ɣöö jɛn na car jak ɛ cär kɛ ɣɔ̱k. Mi nɛn ɣɔ̱k ti nyin ŋuan tekɛ gua̱a̱k kɛl ala example ɛ cɛ kulɛ lar. Bikɛ nɛn yaŋ cɛ rɔ duɔl gua̱a̱k kɛl ro̱o̱ni jɛn ro̱o̱ni jɛn. But ɣɔ̱k ɛ tɔ̱ ɣɔ̱k ti nyin ŋuan. Dee kɛ bi pɛy ɛ ram mi kɛl. Kɛ bi tekɛ wanɛ thil mi car kɛnɛ guic kɛnɛ teni kɛnɛ muɔ̱ɔ̱ŋ muɔ̱ɔ̱ŋ ɛnɛ. Teni kɛnɛ nɛ dee la jɛpini da̱a̱r rɛw bikɛ ben bakɛ bi pɛy. Ɣɔ̱k ti ki̱th ɛ pɛy ɛ jɛpini da̱a̱r rɛw. Kɛ jɛth kɛ ɣɔ̱k teni kɛnɛ muɔ̱ɔ̱ŋ muɔ̱ɔ̱ŋ lɔr ɛ bal. That mean ɛ ɣöö ji̱n nuɔ̱ɔ̱rä mɛ. Mi la ji̱li kɛɛr rɛy nuɔ̱ɔ̱ri. I̱ kɛ ɣöö a ɣän mi wa̱a̱ wä lar mi jiääk te rɛy nuɔ̱ɔ̱rä ba ŋäc wä lo̱o̱ŋ ŋa̱ ba ŋäc wä lo̱o̱ŋ ŋa̱ ba ŋäc wä lo̱o̱ŋ ŋa̱ ji̱n ti problem. Ce̱tkɛ ram mi te rɛy ɣɔw. Ce̱t ta̱a̱ nan tekɛ ɣɔ̱k ti te kɛɛl. Ti te kɛɛl. Bat dee kä bi näämi duŋ ti̱i̱t mi muny muny kuɔ thilɛ kɛ ca̱r nɔ tekɛ kɛɛl ɔ jɛ ti ni kɛ muɔ̱ŋ muɔ̱ŋ lɔr ɔ ban. Gua̱n wä thuɔ̱ɔ̱p banɛ lar community dan li̱w. Ɛŋu lar yɛ kä community dan banɛ dhil address rɛwdɛ. Ko tit kɛ ta̱a̱ nan cä lat ni kɛ. Yɛn nuɔ̱ɔ̱ri ti kɔn tekɛ United States liɛŋɛ jiɛ gua̱a̱r ruac in bä lat ɛ tämɛ. Ɣän kɛ luk ɛ tämɛ. Ta̱a̱ nyaatdä mi cuali nyaat nuäär. Nyaatdä nɔmɔ cuali nyaat nuäär ɔ. Nɛy tëë kɔn ëë cakɛ ciötdɛ. Kɛ yɛn nɛy ti kɔn kɛ män US kɛ män nuäär community kä Omaha, Nebraska. Mi ji̱ ram mi kuŋ follow about 5 years, 10 years ago ŋäc yiëë ruac mɛ bä lat ɛ tämɛ. Kä ruac mɛ bä latdɛ ɛ duŋ leadership ɛ kɛnɛ disunity nanɛ. A kɔ päl duŋ leadership ɛ bä wä thi̱n walɛ. Ɛ ɣöö kɔn mɛ cia ŋɔ̱ɔ̱ŋ naathɛ ɛ nuäär kä ŋuan ɛ nuäär kä ŋuan nuäär ɛmɛ ben tiɛw nuäär ɛmɛ ŋa̱t ɛ yɛ lar nɛmɛ. Kɛ 2010. No, kɛ 2013 kɛ pay wäl. Mëë dan kɔn ɛ wur mi cuali Ga̱a̱c Bol ci nɛ lar ɣöö nuɔ̱ɔ̱r ba nööŋ kɛɛl kä America kɛɛliw. Kɛ ɣöö tɛɛr riɛk mi ci nɛ nɛn ɛ ɣöö bi tuɔɔk kä community mi kulɛ tuɔɔk ɛn tämɛ. Cuɔ man dhɔaarä ɣɔɔ ba̱ny piny ruetdɛ ala ɣöö bɛ dap kɛ jɛn weekend ɛmɔ. Ci diktor nɛ jiö kɛ according to ruac ca lar ɛ diktor bɛ dap kɛ jɛn cäŋ ɛmɔ ɛ tɛn i̱ mäc. But ɣöö ruetdi cä nɛmɛ cä sɛt ɛ ɣöö ɣän bä wä kä United States of America. Ku ɣöö ɣän ci Kuoth a la̱th lɔɔcdä cɛ lar ɣöö gar kɔn nuɔ̱ɔ̱ri ɣä banɛ kɛɛl ala Nuɔ̱ɔ̱r community ba cɔl i̱ wër kä Facebook biɛ wä ji̱. Ba cɔl i̱ Nuɔ̱ɔ̱r community of North America. Cu nɛy na duɔl gua̱a̱k kɛl. Mɛ ci nɛy na duɔl gua̱a̱k kɛl ɛ ram ɛ cä cɔl kä United States. Liŋɛ ruac gɔaa, liŋɛ ruac mɛ gɔaa. Ɛ wur mi cuali Cuɔl Kuɛth, John Cuɔl Kuɛth, ja dhɔr cuali San Diego diɛw jɛ kä ŋa̱t kä California. Kɛ weekend mɔ ma ta̱ŋ kä mobilization ɔ ca ni jiö diktor ca ni jiö kɔn ciek dee ɣöö yɛn ji̱n ɛ ciek du bɛ dap kɛ weekend mɛ. Cä wä okay, cä Kuoth nuɔ̱ɔ̱rä ya thiec. Ɛn nɛmɛ duŋ nuɔ̱ɔ̱ri. Ŋuɔ̱cnɛ kɛ one day. Cuɔ jiɛɛn cuɔ wä kä Omaha. Cuɔ kɔt kɛ riey nhial kɛ cäŋ däär. Kɛ yom ji̱mɛ. Kɛ ɣöö tëëkɛ event la ɣöö dee nuɔ̱ɔ̱ri wä ben kɛɛl dee pa̱r yɛ dhi̱ŋ dee lɛl. Cuɔ wä. Cuɔ kɔt kɛ thiaŋ, cuɔ cop kɛ thiaŋ. I mean, kɛ Saturday cuɔ cop kɛ thiaŋ, kɛ ɣöö ba ŋa̱t dɛŋ ba wä la̱t run, ba wä la̱t yɔɔk kɛ wäär. Mëë ci cop cu nɛy tëë dee ben, cukɛ ben. Ŋäc mëë i̱ tuɔɔk. Cuɛ tekɛ group, cuɛ party ni ti kɔ̱kiɛn, party ni ti thil luɔt, cuɔ kɛ lɛ kuɔk wä mak kuɔk ŋa̱c kɛ jɛ wä bikɛ luk bɛ ben. Kɛ ɣöö ba mi cɔal i̱ ɣöö dee Nuäär dee ben kɛɛl. Ba kulɛ yiath thi̱n a can bi ɣöö thil pan, ca pan ca ci nɛy ti ŋuan ci bi lɛ ɣöö ŋuan mɔ. But mä Nuääri tëë kɔn ɛ ci ben ca ŋä jiök Gatluak. Ciek du bɛ dap this weekend, cɛ bi dap ɛ ti jɔɔr. Mi Kuoth Nuäärä mi liŋ ɛ ŋua. Nɛy tɔ ka thi̱n in tämɛ kä wuma. Aŋ jiɔ ciek du cɛ bi dap ci ben rol. Gat du mɔ ba dap ca ŋä thiec kɛn mɛ cia wä doctor ɔ ji̱n ɛ ŋäc yɛ ɛ ɣöö ɛ dho̱l kiɛ nyal cɛ wä a ɣän ɛ nɔmɔ cɛ ya go̱r ɛ wä bi doctor bä thiec. Aŋ jiɔ kɛ mi wa wä dap ɛ la nyal. Ba cɔl i̱ nyan Nuäär. But mi wa dap ɛ la dho̱l ba cɔl i̱ Nuäär. Cä kɛ jɔɔkɛ. Mëë jɛ cop cuɔ luny jɔw cuɔŋä bɛ käp kä border. A ji̱ Canada ca ŋä jiɔk ŋu jiɛn i̱ thiaŋ. Ci wä kä US kä ci luny jɔw kɛ the same day ɔ ŋu. Kä ji̱n kɛ riey nhial cä kɛ jiök gar ɣän te nɛy kɛ event kä community cä kɛ nyuɔ̱th thurä ni cä kɛ nyuɔ̱th video ni tëë ca wä naŋ gua̱ party kä. Cä kɛ jiök ni mɛ very important kä community dä. Ca ŋä jiök okay. Ca ŋä detain kɛ 3 hour. Kanɛ mɛ lar yɛ. Dhɔr cual i̱ detoy. Kuäär nhial cä lɛl ɛ wä bä kɔt gua̱a̱mɛ kɛ ni dan wee yɛ ta̱a̱ thi̱n kɛ thurbil bä wä kɔt kä detoy. I mean bä wä kɛ piny kä detoy bä kulɛ wä kɔt kä Mexican kɛ riey nhial bä kulɛ wä kä Oman. Kuɔŋä bi detain ɛŋu ma ji̱l inɔ. Ɛ kɛ juɔk ɛn ɛ ɣöö community da tekɛ very important event. Ɛŋu juɔk kɛ 3 hour ɛŋu detain. Ka mëë la̱r yɛ. La̱t ɛn nɛmɛ kɛ ŋu, la̱t ɛn nɛmɛ kɛ ɣöö a puc. Gua̱n ɣöö banɛ rɔ la thuɔ̱k. Yɛn nɛy dee diaal ëë kɔn cɛ lar thank you. Mëë cä ben cä luny jɔw a kuath thuun ɛmɛ. Mëë cä luny jɔw cuɔ nyam ɛ ɣɔw bɛ cɔl cuɔ ni cuɔpdä. Ni cuɔpdä cieŋ. Cu mëë cukɛ riɛɛr riɛɛr cä ri mi jiɛ cu nɛy wä duël wal kɛ wäär yuɔk gat wä dap. Kɛ riet ëë cia lar yɛn Nuääri. Wä ciek mɔ cɛ bi dap ti jɔɔr. Mëë ci nɛy mëë ca gat dap cuɔ dap bɛ la nyal cu nɛy cɔl i̱ nyan Nuäär jan thi̱n in tämɛ. Almost leny ni ɣä bär in tämɛ. Kɛ ciötdun yɛn Nuääri. But a unity ëë wëë kɛ ɣä. Mëë ci tuɔɔk thi̱n mi kualɛ go̱o̱r wä bä ruac thi̱n jɛnɛn. Ram mëë cä cɔl ɛ wur mi cɔal i̱ John Cuɔl Kuäŋ. Mëë ci John Cuɔl Kuäŋ ŋa̱c ɛ ɣöö cä connect kɛ Nuääri diaal kä America. Cu John Cuɔl Kuäŋ kɛ Isaac Kuëë Gaŋ kɛ wur cɔal Doctor Gatluak Thaay. Cuɔ wee Nuäär cɛ dee mër ben kɛɛl. Nuäär cɛ bi ben kɛɛl. Kuäär Nuäär di̱t ni politic tiɛt dee riet ɛmɔ cä lar ninä. Ca wee Nuäär, ca Nuäär community ca dee nööŋ kɛɛl ba nööŋ ni South Sudan kɛɛl kuäär di̱t ni politic kä Nuäär community. Cä John Cuɔl Kuäŋ yɛ jiö ji̱n. Ci 3 month kä cikɛ west. I̱ kɛ ɣöö i̱ ji̱n i̱ Nuääri ca dee nööŋ kɛɛl i̱ ba nööŋ ni South Sudan kɛɛl. Cä jiö okay ban jɛ run kɛɛl. John Cuɔl Kuäŋ jakä sɛ thiec jɛ. John Cuɔl Kuäŋ kɛnɛ Isaac Kuëë Gaŋ kɛ Doctor Gatluak, min kuɛ cä jiön in ɣöö mi ji̱ ram pay ben cä lar ɣöö ɣän, I rather lose my friend kɛ ɣöö bä thuɔ̱k bä lar mi ni dhɔ Nuäärä. A ɣöö bi Nuäär community bɛ kään cɛ bee kɛɛl kä America walɛ min kula riɛk dhɔran min näk dhɔran. Ɛ John Cuɔl Kuäŋ kɛ Isaac Kuëë Gaŋ kɛ Gatluak Tɛr kɛ wur cɔal William Pei Tuɔɔy. Kɛ ɣöö mëë ca ŋa̱c kɛn ɣöö cä Nuäär kɛɛliw cä nööŋ kä America, kä Canada, kä United States, kä Australia cä nööŋ gua̱a̱th kɛl, cä nööŋ ni gua̱a̱th kɛl. Cu gar wee no. Kɔn yak a doctor in tämɛ. Gatluak kɔn jak a doctor ba kɔn nyuɔth yi wä kɔn di̱t ni wä doctor a di̱t ni wä kɔn. Kɛ kɔn nɛy dan dhieec kä ji̱n Gatluak ɛ ji̱n kärɔadu. Thilɛ Nuɔ̱ɔ̱ri bi ben kɛɛl kä America. Cuɔ organization ɛ cä kulɛ duɔl gua̱a̱th kɛl. Ɛ cä wur cɔal John Cuɔl Kuäŋ cä kulɛ connect kɛ Nuɔ̱ɔ̱r community kɛɛliw. Cuɔ wä ri̱t ɛ kɛn cuɔ wä cɔl all South Sudan. Kä United States of America mi kui̱ remember ni mɛ. Kuɔ Nuɔ̱ɔ̱r la wa Nuɔ̱ɔ̱r ram la päl duɔ̱ɔ̱r wee ni ɛmɛ ni ɛn temɛ. Galuk ɛ different. Kiɛ ram la päl ŋɔɔr wee ni ɛn nɛy ti kɔn tin ɛ kɛɛl kä city. Ŋa̱ckɛ jɛ ɣöö mi nɛy ti ŋuan tämɛ yuɔ̱ɔ̱k ɛ GPS. Ɣän Galuk cä GPS yuɔ̱ɔ̱k use. Ciɛ ram la päl ŋɔɔr wee. Ɛ ɣöö Nuɔ̱ɔ̱r community bɛ kän cɛ bee kɛɛl ɛ walɛ. Kä America kɛɛliw mɛn Australia. Ɛ John Cuɔl Kuɛth kɛ Isaac Kueth Gaŋ kɛ wur mi cɔal i̱ Gatluak Thai. Kɛ ɣöö mëëdan ɛ jɛn ɛ nɛn ɛ cuɔ Nyan Guɔk Gatluak cuɔ nööŋ ɛ kɛn. Kɛ ɣöö ba kulɛ use ala tool. Kä Nuɔ̱ɔ̱r community bɛ politic diɛn bɛ kulɛ advance. Nɛmɛ cärɛ dee nyɔk kɛ again. Mëë ca kɔn mi näk ɛ 2013 kɛ ɣöö gar yuɔ̱k ni politic tiɛt dee riak ci nɛ dan ɛ riak kɛ Nyan Guɔk Gatluak. Nyan Guɔk ni liŋu yɛ lɛlɛ. Tɛm yɛ lɛl kä kɔn kä la wa advice ɛn a Kueth Gaŋ ni ɛn a ŋa̱t ni kɔn no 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 kɔn South Sudanese nɛmɛ cuc naŋ la duŋ Nuɔ̱ɔ̱ri. Yɛ community dan yɛ cuɔt piny United States. Ɣän Galuk cä dee sit back ɛ bä wee ɛ rɔɔdɛ nyɔk again. Kɛ wee ba Makal kuany no. Kuɔn tämɛ mëë ca lat ɛ kɛn cɛ kɔn jiäk kɔn diaal including me. Mi la niɛn ɛ ruac in tämɛ duŋ mi ci Nuɔ̱ɔ̱r ben kɛɛl in ëë. Dee tëë gat dee rɔ jiɛc dee kɛ bi jiɛc rɛy naath. A tämɛ ci dee la ruac ni Galuk kä ruaadɛ kui̱ Nuɔ̱ɔ̱ri. Consequences kiɛn mëë ca Nuɔ̱ɔ̱r ɛ wä dee Nuɔ̱ɔ̱r ben kɛɛl kä America mëë ya nääk kɛn. Now we are facing the consequences. Kɔn diaal kɛɛl, we are facing the consequences. Tämɛ tɛ ram mi ci ŋä cɔl ɛ Galuk tämɛ ji̱n. Ma la deri yɛ la lar i̱ wen ɛnɛ. Ɛ ŋa̱k i̱ cɛ nɛmɛ dee lɛl i̱ kɛ wee cɛ nɛmɛ kɔn lɛl ɔ tɔ̱rɔ wuni ŋuak la pal kɛ kɛ no. Mi la pal kɛ ɣän mi ci ɣä dueer dueer la personal. Bi na rɔ päl kɛ. Kɛ ɣä dueer ji̱ diɛn kɛ rɛw. Ji̱n mi ci wei mi ci yɛn nä. Ma la nɛn raan mi cɛ raan nä ɔ. Kɛ ɣä raan mi ci raan nä ci kɛ ɣä wei. Ba ilɔ kä sijin kɛ ɣä ji̱n ci raan nä. Ciɛ jɛn mi li̱w Nuɔ̱ɔ̱rä tämɛ mi ci dhɔn Nuɔ̱ɔ̱rä mi wɛɛ ni yiëër. A li̱w dhɔn Nuɔ̱ɔ̱rä mi te raan kɛ te thi̱n. Ma ram ɛ ŋuäni wä dee nä kiɛ dee lɔ kä sijin. Kä ŋuäni jɛn ɛ wä ram ɛ ya dee ka̱m kuäär duŋ society. Mëë ci gari jɛ lar ɛ wä mëë ci gari jɛ lar ɛ wä nɛnɛ. Kɛ ɣän lat ni ri dhɔaran mi näk dhɔaran guan wä bɛn ɛ admit. Mëë ci gari jɛ lar ɛ wä Nuɔ̱ɔ̱r community kä United States kä Canada kä Australia kä Europe i̱ ca dee mat ɛ la kɛl. Now we are facing the consequences. Wur mi cɔal i̱ Isaac Kueth Gaŋ. Wur mi cɔal i̱ John Cuɔl Kuɛth. Wur mi cɔal i̱ Gatluak Tɛthai. Kä yiëë yɛn ëë kɔn tekä United States. A ɣöö bi riɛk i̱ dhɔaaran ɛmɛ kɛ ɣöö mëëdan kɛ ɣöö ca lɔ ni politics nhiam ɛ kɛn. Ɛ kɛn nɛnɛ kɛ ɣöö mëëdan tekɛ kɛ nhiam ɛ ci kulɛ ben nɛnɛ nɛ Riek Machar ɛlɔ̱ŋ ɛ walɛ. Duŋ mi Nuɔ̱ɔ̱r mi la kuɛ mëë pan la kuɛ remember mëëdan ɛ bikɛ nhial ɛnɛ. Bikɛ nhial nööŋ kɛ wur mi cɔal i̱ Ŋuɛn Min Tui̱ nhial, nööŋ kɛ wur mi cɔal i̱ Riek Ga̱a̱c nhial. Kɔn nɛy dee te tëëkä ŋäcnɛ exactly ɣöö mëë la̱tkɛ kɛn ɛ leŋ. But a wa Nuɔ̱ɔ̱ri la päl ɛ duɔ̱ɔ̱r wëë. No. Nɛy ti kɔn la päl kɛ duŋ wa ruëëc thilɛ thi̱n ɣän Galuk. Kuɔ̱mɛ näk dhɔran ɛ bi dhɔran na̱a̱n ni piny ɛ mi canɛ bi admit. Ŋot ɛ riɛkdan di̱t ɛ kuɔ ram mi ciek ɛ cä bi nyuur a yɛ kɛ ɣöö ɣän i̱ bä rɔ bap cië ta̱a̱ ɣɔk mi la yuɔr kɛ rɔ yiëër cäŋ dee yiëër kɛ nyaŋ bä jɛɛt mi yɛ ɣɔk kac. No. Thilɛ thi̱n. Ŋuäni ɣöö bä jäl ɣän rɔɔdä ci mɛ jäl ɣän rɔɔdä mɔ. Gua̱n ɣöö thuɔ̱ɔ̱p banɛ lat ɛ jɛn banɛ bi raar ɛ ri̱k ɣän ɛmɛ. Ci kɔn duer da̱a̱ dui̱r over and over and over again. Bi na rɔ kulɛ thiec ɣöö Galuk ɛŋu no̱o̱ŋ ti diaal ti nhial mi no̱o̱ŋ ti diaal ti nhial kɛ jɛ ɛ ɣöö cä nɛn ɛn tämɛ US tɛkɛ opportunity. Kɛ ɣöö bɛ Nuäär nyɔk no̱o̱ŋ kɛɛl. Mi ca dee gaar da̱ŋ diɔ̱k ɛni. Ɛ ca lo̱ ɣöö bi Nuäär ben kɛɛl ɛni. Ɛ ca lo̱ ɛ cua puɔm ni nɛy diaal ɛ cä kulɛ ruɔl gua̱a̱k kɛl. Ci yɛn pa̱tɔr kä United States mi ji̱ ram mi a yɔr talpon ɛ cuɔl kuɛth ni mi ji̱ ram mi cä connect kɛ cuɔl kuɛth ni ŋäc rɔɔdu. Kɔn ruacä kɛ nɛy ti te tekä. Mi ji̱n kac jɛ wër kä live video mi ce̱tkɛ nɛmɛ bi wi̱c muɔ̱ɔ̱n wä jiɔk kɛ luk ruac yɛ latdɛ ɛ kac ɛ kac bä. Kɛ ɣän ta̱a̱ proof. Ŋäc ji̱ ŋäc rɔɔdu ji̱n pastor ɛ cä yɔt kä ni kä United States. A wä Nuäär a bee kɛɛl. That was 2013. Mëë cuɔ kulɛ bi dee gaari. Facebook dee jathin. Kɛ ɣöö in takɛ heart of the community. Cä duɔl bi lat in kɛ luk göörä nɛmɛ göörä. No, no, no. Kɛ ɣöö in ŋa̱c jɛ ci Kuoth ɛ moc kɛ lua̱ŋ. Ɛ lua̱ŋ ɛ tɔt ɛ ci Kuoth ɛ ka̱m ɛ bä rɔɔd ɛ ko̱k thurbil ciɛ thurbil ɛmɛ ta̱a̱ nyuur ɛ thi̱n ɛ bä rɔɔd bä wä lät kɛ yumɛ. Ɛ cäŋ bä rɔ ɛ mi bä wä lät kä cɛrkä. Walɛ bä kɛ ɣöö mi gɔ̱a̱r yɛ gɔ̱a̱r. Dee wä lät kɛɛl whatever kä organization dee rɔɔd jɛ mi cam thi̱n. Dee Uber dee gɛr dee rɔɔd jɛ mi cam thi̱n. Dee ŋu dee lɛl dee rɔɔd jɛ mi cam thi̱n. I don't care about myself. But mi nään Nuäär ɛ jɛ lat yɛ dan kɔn diaal. Mëë ca lɛl ɛ gari kɛ 2000 cɛ rɔ dee nyɔk gari. Kä ti na tëëk kɛ ciëmɛ ti nɛy. Rɛwdɛ kä leadership. Min kualɛ lar ɣöö ca dee lar wut min, I mean, min kualɛ lar diɛn kä leadership min kualɛ lar ɣöö wut cual Makal ya dee kuany kɛ jɛ. Ca nɛ ji̱ kɔn weri ɣöö min näk dhɔran ɛ leadership. Ɛn tämɛ Riek Gai Kok. Nɛmɛ Lol Gatkuɔth. Nɛmɛ wut mi cual Ŋuɛn Min Tuëël. Nɛmɛ ŋa. Ɛn tämɛ cual kɛ rɔ̱diɛn kɛ kua̱r kɛ leader. Kɛ wee ca lɛ ni interest of the Nuer community. Ɛni ɛn tämɛ ca rɔ kulɛ wä ri̱t kua dhɔran lɛ ben ni ɛni bɛl kɔn kɛ. Kɛ wee ca rɔ kulɛ ben ri̱t. Kɛ wee ɣän Galuk mi ta̱a̱ kɛ tɛr kɛ Lol Gatkuɔth kamä dak kɔn jɛ whether ɛ politic kiɛ kamä dak kiɛ ta̱a̱ kɛ tɛr kɛ Ŋuɛn Min Tuëël. Kɛ kamä dak kɔn jɛ. Ɛŋu wa dhɔran näk kɛ jɛ mɔ. Mi cɛ guiy ɣöö nhɔakɛ ni Galuk ɛ community ma a Galuk a bany ɛ community. Mi ɛ guiy ɣöö Lol Gatkuɔth nhɔakɛ ni jɛ ɛ community bä lɛ nyuur. Ciɛ mɛ nyuɔr mɛ ɣän Galuk ɛ temɛ. Mëë danɛ cä lar ɣöö politic a ɣöö politic Riek Machar tɛm mi guɛy ɛ thi̱n. Cä bi wä bä nɛy diaal wä na̱c ca̱a̱r. No. Bä nyuur kɛ ŋa̱c jɛ ɣöö mi ma nɛɛnɛ mɛ mi ka̱n ni nɛɛnɛ community ɛ. That's okay. Cä community dee cɛ bi wä na baŋ. No. Pär wä kɔn nɛy ti kɔn ŋot ti kɔn kɛɛl. A kuanɛ Lol Gatkuɔth kuanɛ päl ji̱n mi ji̱ ram mi nieu liŋ nɛmɛ gɔaa. Kä politic Nuäärä. Mëë dan Riek Gai Kok. Wur mi cɔal Ŋuɛn Min Tuëël. Mëë ku Ŋuɛn Min Tuëël mëë kuɛ ci Riek Machar lɛ support kɛ jɛ. Mëë dan kɛ kɛn nɛy tëë kɔn dee te ka gɛn i̱ ja̱a̱ŋ. Kɛ nɛy dee to̱o̱ni. Ɛ jɛn ɛ kuakä lɛ support ɛ gari kɛ jɛ ni. But the way cuɔ kulɛ support kɛ politic kɛnɛ wrong reason ɛ jɛn ci dhɔran nɛ wälɛ. Ka Nuäär banɛ the same thing banɛ la kuanɛ repeat over and over again. Kä run banɛ wä wiee. Ɛŋu nɛ kɔn kä jɛn the same reason. Wä mi nɛ dhɔran wälɛ duŋ leadership. Banɛ leadership mi jiɛ banɛ kuany run banɛ wiee. Gua̱n an ci riɛkdan ben bɛ yo̱ thɔl cɛ bi lɛ la̱t kɛ duɔ̱p ɛnan dee raa respond kɛ jɛ. Banɛ kulɛ bä wiee ɛ ga dhɔn Nuäärä ɛn ci Kuoth jɛ kɔn lo̱, Kuoth jɛ kɔn lo̱ di. Kä kɔn lo̱ rɔ kɔn lo̱ kɔn rɔ̱dan kɔn kɛ rɔ̱dan. Ɛŋu dee Kuoth ɛ lät ɛ kɔn. Kuoth cɛ kɔn ka̱m wi̱i̱ da̱a̱r rɛw. Kuoth ɛ te nhial cɛ kɔn ka̱m South Sudan kɛnɛ Ethiopia. Kuoth ɛ te nhial cɛ kɔn nööŋ kä America. Kuoth ɛ te nhial cɛ kɔn ka̱m ti diaal. Ɛŋu dee Kuoth ɛ lät ɛ kɔn. But dui̱r kɔn ɛ kɛ ɣöö every time yɛn tekɛ opportunity ɣöö ba leadership ba kuany, banɛ kuany wrong person. I̱ kɛ ɣöö ɣän bä wä kɛɛl bä rɔ bap ci mi la jäl ɣɔk maam. Kɛ ɣöö ɣän mi wa̱a̱ wä lar ɣöö nɛmɛ i̱ mi jiääk. Ba ŋa̱c ɣöö lo̱k community ɛŋu ca i̱ lo̱k ɔ. Kɛ ɣöö lar i̱ thuɔ̱k kɛ ɣöö ca lar i̱ thuɔ̱k la nuäär ɛŋu thuɔ̱k bɛ rɔɔdɛ wä jiɛc run. Mi latdä ɣöö ɛ ɣän kɔn ŋa̱cni jɛ ɣöö riɛkdan ɛ leŋ. Ɛ jɛn banɛ kulɛ ben raar rɛy ri kä nɛmɛ. Ciën tämɛ nɛy, for example, tɛɛr ram mi ci ŋäc cɔl thiaŋ ɛ wäär Galuk ɛ ɛŋu ciɛ lar ma kal i̱ a dee kuany kä America. Ji̱n cieŋä ni kä Canada thilɛ mi ŋäc yee baat America ɛ jiök ɛ gua̱l in. Bä i̱ lar kɛɛl kɛ ruaadɛ kuɔm waŋ ɣöö lat ɛ ŋuan. Bi wä kɔn pi̱eth bi rɔɔdu moc ti la lat kɛ Nuääri. Cä jiök kɛ 2022. Specifically kɛ Makal. Mëë wa ro̱l buny. Cä Makal yɛ cɔl a ji̱n Makal, a ji̱n kuäär a ji̱n ram mi käm. Nɛɛkɛ ruec duël kä United States, wurɛ ɣän mɛ bä wä bunyɛ. A ji̱n bi lɔ my backup. Nuääri bäkɛ wä nuɔ̱ŋ kɛɛl. Ɣän ta̱a̱ kɛ ɣöö nuääri la general kɔn, general nuääri diaal bäkɛ wä nuɔ̱ŋ kɛɛl. But ji̱n bi lɔ my backup. Ci Makal lar yes. Cä jiö Makal, ɣän bä wä bä gaat nuääri general diaal tin kɔn ji̱ ram mɔ ja̱lɛ bäkɛ wä nuɔ̱ŋ kɛɛl, bäkɛ nuɔ̱ŋ ni duël kɛɛl. Ji̱n bi lɔ my backup raar. Ji̱n bi lɔ ruac kɛ nuääri raar. Ci Makal wee yes. Mëë yɛ cup kä Addis Ababa. Cuɔ buay rɔl nyaŋ wä go̱r. Buay rɔl nyaŋ la ŋa̱c kɛ ni wee i̱ tɛɛkä Khartoum ba la wee i̱ tɛɛkä Kenya. No, tɛɛkä Addis Ababa. Cuɔ ram mëë danɛ mëë ŋäc buay rɔl nyaŋ kɔ go̱r. Kɔ yɛ telephone yɛ jiɔ wurɛ go̱r yɛ buay rɔl nyaŋ. Ɣän bä go̱r wee gan wärä bi ben kɛɛl. Cuɛ ŋä jiök kä Galuk nɔmɔ dee cɛ da̱a̱ ruac mi jiɛɛk. Cuɛ ŋä ka̱m telephone buay rɔl nyaŋ. Cuɔ buay rɔl nyaŋ yɔt kä. Cä jiök okay. Cuɔ gat gäkä ni cuɔ luɔc yɔt kä. Cuɔ ŋa̱c wä yɔt kä. General i̱ diaal. Min ɛ la lar yɛ mëë da̱a̱ ram mi ciek kɛ yieen mɛ yio̱c cuɔ appreciate cuɔ yieen mɛ yio̱c yio̱c ji̱n. Gat nɛmɛ ca riɛw dhuaaran. Wurɛ nɛmɛ ca riɛw dhuaaran, nɛmɛ ciɛ riɛw South Sudan. Ci yieen mɛ yio̱c liŋ nɛ kɛ. Cu yieen mɛ yio̱c ben cuɛ ŋä bɛ luäk. Cu nɛ general i̱ diaal cu nɛ kɛ nuɔ̱ŋ gua̱a̱k kɛl. For the first time ni mëë la tɛ̈r kɛ ko̱ri mɛ ci general i̱ kɔn diaal däk piny. For the first time cu yieen mɛ yio̱c kɛ ɣän Galuk kɛ wur mi cual i̱ ŋa kɛ gat gääkä kɛ wur mi cual i̱ buay rɔl nyaŋ cu nɛ nyuur duël kɛl. Mëë ɣän i̱ kua̱m my backup ɛ cä jiök kä America. Ala Makal. Cuɔ Makal lɔ dɛy piny ɛ nyin kä ɣöö ɛ i̱ ɣöö te ɣɔw kɛ nuäär kä ŋuan, ɛ i̱ te ɣɔw kɛ nuäär Bentiu, ɛ i̱ te ɣɔw kɛ nuäär Lɔɔkä, ɛ i̱ te ɣɔw kɛ nuäär Ji̱käny. Cuɔ Makal lɔ yɛn piny nɔmɔ cu Makal pal i̱ jɛ ruëë ɣöö ci nɛ lat i̱ ɣöö ba nuääri ba kɛ ɣöö nööŋ kɛ. Ram ɛ yɔt ɛ thiaŋ ɛ wär yuɔc la ruac ɛmɛ. Makal a thuɔ̱ɔ̱n ɛmɔ. Cä jiök. The good thing. Ɣän Galuk la ruac kɛ nɛy ti te teekä. Ca ram mi ci li̱w. Ci bi ruac kɛ ciötdɛ ko̱ ram ɔ ci li̱w. Cu Makal lɔ liŋ ni ɣöö ɛ ram ɛ lɔa ɛ ram ɛ Ji̱käny ɛ cuɛ rɔ lɔ nyuɔn piny kɛ ti nyuɔn nyuɔn ɛ thil luɔt cuɔ ɛ la̱r jɛ. Mi go̱o̱ri wä biɛ bä la̱r ji̱ bä mi ji̱ ram mi te kä US mi ku Makal support mi la̱r wä ɛ Galuk dɔ̱ŋ te Jɔ̱ɔ̱n yɛ kä privately bä i̱ bɛ la̱r ti kɔn ci nɛ yɛ la̱r kɔn ɛ Makal. Mi ŋa̱c jɛ wä cäŋ cia Makal ka̱m kuäär in tämɛ Makal bɛ kɔn pal, bɛ kɔn pal pɛn run. Kuɛ ji̱n ci nɛy tɔ bi cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ ram mi dɔ̱diɛn ɛmɔ. Nɛy tɔ bikɛ a wac ji̱ tɛɛr Makal run. Kä nɛmɛ jɛn ci kɔn go̱r kä community dan. Ko̱mi banɛ gaak kɛ gar kɔn te kä Jubɛ. Kä banɛ nɛy ti kɔn te rɛydan kä banɛ kɛ päl te kɔn kɛ riek. Kuan wä thuɔ̱k banɛ lar. Ɣän Galuk ciɛ ram mi la dual kɛ lär thukä. Mëë ci kuëë gaŋ kɛ wur mi cual i̱ Cuɔl, Jɔ̱ɔ̱n Cuɔl, Jɔ̱ɔ̱n Cuɔl Kuɛth. Kɛ Doctor Gatluak Thaay. Mëë ca Nuɔ̱ɔ̱r community, mëë ca lo̱o̱k kɛn bi Nuɔ̱ɔ̱r community kä America kɛɛliw. Kä Canada kä United States a wä ni kä Australia mëë ca lo̱o̱k kɛn a wä dee Nuɔ̱ɔ̱r derɛ ben kɛɛl. Canɛ consequences ni kɛ canɛ kɛ face in tämɛ. Ci Nuɔ̱ɔ̱r yɛ dääk piny, ci Nuɔ̱ɔ̱r rɔ liŋ raar. But banɛ kula wanɛ gaak kɛ ram mi nan ŋäc jɛ. Nɔmɔ ciɛ thuɔ̱k kä ɣän ɛ jɛn kualar jɛ ɣöö ŋuäni ɣöö bä la lar ɛ can bä ja̱l ɣän ŋä ruaadä. Thil no problem. Kɛ ɣöö ɣän ci bi wä i̱ Galuk ɛ i̱ tämɛ ɣän kɛ ɣöö ɣän la jäl ɣän kä ruaadä kɛ ɣöö ɣän la lar ɛ thuɔ̱k ɣän ɛ bä rɔ moc kɛ pek kä Nuɔ̱ɔ̱r community bakɔ ja̱l kɛɛl bakɔ Nuɔ̱ɔ̱r wä na̱k baŋ. No, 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 no. Ciɛ bi liŋ kä. Kɛ ɣöö Nuɔ̱ɔ̱r community kuay values ala duŋdä. Mɛ ci ti̱ŋ nɛɛni cuɔrɛ. Ɛ blessing kä Nuɔ̱ɔ̱r community. Cualɛ jɛ ɛ blessing. Ri̱ni kä tämɛ ŋot tha̱a̱ŋkiɛn kɛn ti̱kiɛn ni cuɔr. But kɛ wee ci Kuoth moc kɛ wisdom tɔt ɛmɔ. La carɛ every single night kɛ kui̱ nuɔ̱ɔ̱ri. It's okay. Ɛ wisdom mi ci Kuoth ɛ ka̱mä kɛ kui̱ dhɔaaran. Kɛ wee ɣän bä thuɔ̱ɔ̱p bä lar. Ɣän community dan mi näk jɛ. Ɛ wee la kɔn leader ti ba rɔ luɔc kɔn run la kɔn ɣa kuany. Banɛ ram mi gua kuɔ meri car bɛ ji̱ ram mɔ. Meri Ethiopia meri ɛ gui. Development ɛ gua di̱t nan te kä Ethiopia. Aŋu ma dee dhɔt nuɔ̱ɔ̱rä mi cual i̱ Gambɛlɛ. Ma dee tämɛ mi ci wä kä Gambɛlɛ tämɛ te ruac thokdan. Mi ji̱ ram la wä Gambɛlɛ ni. Ta̱a̱ ɛ tekɛ jɛ 10 years ago ŋuäni jɛn kä ta̱a̱ tekɛ jɛn tämɛ. Ala wä nuɔ̱ɔ̱r wäni jɛn kɛ wä backward. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw wek kɛ wä nhiam. Why? Ɛŋu canɛ rɔ thiec jɔ? Gambɛlɛ dɔ̱ŋ min dee la different. Ɛ ɣöö dɔ̱ŋ yɛlɛ te amar kɛɛl bär wanɛ mɛ. Yɛlɛ te amar kɛɛl bär wi̱n. Dɔ̱ŋ jɛn dee la different. La puɔ̱ny piɛny mi ci wen ɛn yɛ ta̱a̱dɛ kɛnɛ ta̱a̱ nan tekɛ nak society. Ŋuäni ta̱a̱ ɛ danɛ te kɔn 10 years ago. Nɛmɛ dee la tekɛ kɔn. Ɛ kɛn go̱o̱rä wä banɛ rɔ ko̱r akɛ kɛ ti kä society dan. Ɛ ɣän cä mɛ jiääk mɛ dee community cä bi lar kɛ wä ɣän mi wayɛ wä lar ɣän kɛ luk mi wa mɛ jiääk mi wayɛ wä lar ba ŋa̱c wä lo̱o̱n ɛ diɛ ɛ ji̱ lo̱kɛ. Ɛ wä lo̱o̱ wä ba i̱ lo̱o̱. Tɛ ram mi nɛ kulɛ muɔ̱ɔ̱ŋ ni cɛ kulɛ wee. Ɣän ci mi la la ɣän gat ɣän ba lo̱o̱n a yɛ kulɛ wee gat ɣän ɛŋa bi ŋä kuɛn. Kiɛ ŋa bä kuɛn. Ko jɛn ɛ la one of the factor mi la lo̱o̱ ɣän wä rini. But nɛmɛ ɛ tëë dhɔran. Mi a duer duer ram mi kɛl mi dee dhɔran ni. Ram mi banɛ jiö nɛmɛ ci lɛl ɛ duer. Thilɛ wee bi na wä kä personal case ni. Ɛ iŋa ila nɛn jɛ kɛ wäär ila jɛ lɛ lulut ɛ iŋa. Ɛŋu naŋ ji̱ thi̱n ɔ kɛ nyin tɔrɔ kɛ personal thing thilɛ mi dee wec thi̱n. But mi ciek ɛmɛ ca lɛl ɛ gaari. Ɛ wur mi cual i̱ John Cuɔl Kuɛth. Ɛ wur mi cual i̱ Doctor Isaac Kuëë Gaŋ. Ɛ wur mi cual i̱ Gatluak Tɛthai. Kɛ ɣöö cuɔ guiy ɣöö Gatluak kɛnɛ nɛy kɛnɛ Ga̱a̱c Bol. Go̱r kɛ ɣöö ba Nuɔ̱ɔ̱r community ba Nuɔ̱ɔ̱r kɛɛl kä America kɛɛliw. Nɛmɛ duer. Kɛ ɣöö mi wa Nuɔ̱ɔ̱r community kɛɛl mi wa Nuɔ̱ɔ̱r kɛɛl kɛɛliw kä America, kä United States, kä Canada, wäni kä Australia, politics ɛmɛ tëë kɔnɛ. Ba yia jɔ̱ɔ̱r ba kɔn guiy community ɣöö no ŋuäni ɣöö banɛ dee. Cuɔ dee kɛn kɛ ɣöö kac wala kac puɔ̱nydɛ la ma liŋ ni jɛ cu ɣöö bi raar kɛ mi cɔal All South Sudan la organization. Ja̱a̱n in tämɛ. Cuɔ kuany mi cuali da cuɔ kuany mi cuali la ji̱n. Nɛmɛ doctor ŋa, doctor ŋa, doctor mäni ram mi ken mi wä duel gɔrɔ bä. Doctor ŋa, doctor ŋa. Cuɔ li̱th ɛ cɛ gak mi cuali doctor, cɛ gak mi cuali master degree. Kani. Kani. Gaat Nuɔ̱ɔ̱ri tɔ̱n tämɛ li̱w kɛ ni ciaŋ kä United States. Every single weekend. Bi Nuɔ̱ɔ̱r tɛk Nuɔ̱ɔ̱r miarɛ miak kä sinduk ɛ tämɛ. Kani doctor tëë kɔn. Cuɔ li̱th nɛmɛ. Doctor ŋa, doctor ŋa, doctor ŋa. Bɛ piny ɣä. Mäni ram mi disease bä bi rɔw jakä wä ba cɔl i̱ doctor ŋa. Inɔ, inɔ. Mäni mɛ pieth mi cuali. Thilɛ ram mi tekɛ ca̱r mi gɔaa mi la̱th kɛ thi̱n. Ɛ jɛn ɣöö doctor ŋa. Master ŋa. Doctor ŋa. Master, ca kuany ɣä leadership nɔ. Ca luŋ yɛn ɛ. Ikɛ organization mi cuali All South Sudan. Kɛ ɣöö ba mi cuali Nuer Community of North America Galuk ba yia dɔɔr. Jani tämɛ. Jani yɛn nɛy ti kɔn te United States. Jani mëë cual All South Sudan ɛ kuɛ Nuer Community of North America mëë wa nyaat ni nyaat Nuer mëë wa moc kɛ cuer. Kɛ jɛ ɛ män Nuer kä Omaha, Nebraska. Jani organization ɛmɔ tämɛ. Mëë dak ɛ Nuer ɛ gari jani. Ɛ lɛ wee lɛ lɛ Nueri. Kuan wä thuɔ̱k banɛ lar. Mi kuany min tɛth kɛ lɔcdä lo̱ŋ wä yɛn Nuer community kä United States mëë ca dee gaari mi cia ku luɔc jɔw, cia ku luɔc jɔw. Ɛ Nuer community now cɛ kuak kɛl cɛ ku guɔ. Cuɔr na kuny kuɔr mi jiääk. Kuɔ̱m wiaa kɔn nyɔk kuny kuɔr mi jiääk. Jiääk kɔn diaal. Cɛ jiäkni yɛ yɛn kärɔɔdun. Kɛ kuäär mi jiääk ciɛ ram mi mi̱th ɛlɔ̱ŋ. Mi la ni̱n kɛ mëë dueelɛ. No. Kuäär mi jiääk ciɛ ɣöö ɛ cɛ yo̱o̱ ja̱l kɛɛl kɛ ŋa. No. Kuäär mi jiääk ɣöö mi ba wä jiɔk wec tɛnɛ. Bɛ rɔ group kɛ wrong people. Kä nɔmɔ ɛ jɛn bi dhɔran wä näärun ɛ jɛn kuäär jiääk ɛnɔ. Kuäär jiääk ram mi thuɔ̱ɔ̱ŋ dee wec tëë. Ciɛ mëë cakɔ mat kɔn ɛ Makal. Makal mëë cä jiö general kɔn diaal. Bä kɛ ɣöö nööŋ gua̱a̱th kɛɛl cua kui̱dä yuɔk fulfill ta̱a̱ päl bä däk kä Ethiopia. Kuɔ ŋa̱th ɛ Makal bi Makal bɛ lɔk la my backup. Päl bä däk kä Ethiopia cua general ni diaal cua kɛ nööŋ gua̱a̱th kɛɛl cua kɛ nööŋ ni duel kɛɛl. Ɛ bikɛ te ni duel kɛɛl. Nɛy ti la yiëëni kɛn ni. Cua kɛ nööŋ ni duel kɛɛl ɛ bä kɛ nööŋ ni duel kɛɛl. Ciɛ rɛy thor biɛl ɛnɛm. Ɛŋu mëë ci Makal lɔ lɛl? Cu Makal cuɛ lɔ liŋ ni ɣöö ciɛ ŋa̱ mɛnu. Ɛ Lɔa. Ciɛ ŋa̱ mɛnu. Ɛ Gaa-jiök. Ciɛ ŋa̱ mɛnu. Ɛ Gaa-ja̱. Ciɛ ŋa̱ mɛnu. Ɛ Bentiu. Ɛ Gaa-wäär. Cu Makal lɔ liŋ ɛnɔ. Min dee Makal kulɛ lɛ ni kɔn wä lɛ liŋ. Kä ɣöö Nuäär kä ŋuan ɛ jɛn ku kɔn lɛ nä. Ciɛ mɛ tekɛ nyuur kä Jubɛ ɛn tämɛ. Nyuur generali bikɛ ji̱ kɛ generali tekɛ ni guɔ̱r. La guɔ̱r wei. Ɛ kɛ kɔn generali Bentiu tekɛ nyuur ɛ wänä. Ɛ kɛ kɔn generali Gaa-jiök tekɛ nyuur ɛ. Ɛ kɛ kɔn politician ni ti la dholi Ciɛ Nyɛliɛl. Ɛ kɛ kɔn politician ni ti la dholi Ji̱ May. Ɛ kɛ kɔn politician ni ti la dholi Dual. Ɛ kɛ kɔn politician ni ti la dholi Buli. Really? Ci jɛn ɛ näk dhɔran kä Jubɛ nɔmɔ. Min dee kɔn kula kuany ram yiëë nɔmɔ leŋu. Min dee kɔn kä Jubɛ leŋu ciɛ nɔmɔ. Ɛ kɛ kɔn politician ni Buli. Bikɛ jiɛ bikɛ duɔl ɛ walɛ politician ni Buli bi ta̱a̱ cinu. Ɛ kɛ kɔn politician mëë kuan na moc buar cieŋ i̱. Kɛ kɔn general i̱ lɔɔkä ca nɛ jiön tämɛ bi raan yieen kɛ guɔ̱r kumɛ ca nɛ jiön bi a lɔɔkä. Kɛ mi ci nɛ bi wä rɛy lɔɔkä kɔn general i̱ lɔɔkä. Ba nɛ dhɔl general i̱ lɔɔkä ti kɔn te rɛy lɔɔkä ram ɛ cɛ kumɛ liŋ ɛ puc. Ram ɛ cɛ wec cɛ liŋ. Bi rɔɔd thiec nɔ ram ɛ cɛ wec cɛ liŋ. Gua̱n wä kɔn banɛ admit mi näk dhɔran ɛ leŋ wä kɔn Nuääri. Mi näk dhɔran ji̱n ci bi dual kɛ wä biɛ lat i̱ kɛ wä ɣän jälɛ kɛɛl ci mi ca lar ɛ philosophy mɛ kuŋ lɛ ja̱ wä ɣän bä gɔ̱r kɛ duel gɔ̱r ceri kɛ duel gɔ̱r philosophy. Ɛ wä cɛ lar ɛ wä ji̱n mi go̱o̱r ɛ wä bi thuɔ̱k biɛ nuɔ̱ɔ̱ŋ. Mi go̱o̱r ɛ wä ji̱n bi ruac kɛ thuɔ̱k. Woc rɔɔdu rɛy ɣɔw. Gua̱n ji̱n ɣɔw kɛɛl woc rɔɔdu rɛy ɣɔw. Bi wä cuɔ̱ŋ ɛnɛn bi wä kulɛ nɛn. Jɛn ɛ juac mi a kac. Jɛn ɛ jäl kɛ muɔ̱ɔ̱ŋ muɔ̱ɔ̱ŋ. Bi mi tɔt bɛ yaŋ mi di̱i̱t bɛ lɛ yiëëth baŋ. Bi tuut mi duŋ tin mi ni̱n bɛ jɛn ɛ yaŋ mi duŋ di̱i̱t ni bɛ rɛ lɛ wä yuɔr jɔɔdɛ. Bi tuut mi di̱i̱t ɛ nɛn bɛ jɛn ɛ tuut mi tɔt mi pär ɛ yiëëth baŋ. Cäŋ ɛ tuut mi thil mi cɛ lɛl bä. Why bi rɔɔdu jakä like that? Ɛ jɛn philosophy mɔ cɛ lar ji̱n ɛ kɛ wee ji̱n bi thuɔ̱k biɛ nɛn woc rɔɔdu rɛy ɣɔw. Mi rɔɔdu gua̱a̱r raar rɛy ɣɔw määth mi rɛ wä cuɔ̱ŋ kɛ döŋ ɛnɛn bi kulɛ guic ɣɔw ɣɔw kɛ leŋ wä lɛl kɛ kɛn. A can ben kul moc idea. A kɔk a leŋ lɛl kɛ kɛn mi rɔɔdu gua̱a̱r raar rɛy ɣɔw määth ji̱n ɛ mi gui yiëë. A wä tɛth thuɔ̱ɔ̱m mi nɛn mi näk community dan mi rɔɔdu gua̱a̱r raar rɛn. Kɛ wee mi wun ɛ ja̱l kɛɛl kɔn ɛ ŋa baŋ gui ɣä ram mi jiääk. Baŋ gui no mi rɔɔdu gua̱a̱r raar määth mi rɔ cuɔ̱ŋ kɛ do̱ŋ ɛnɛ. Biɛ kulɛ gui ti kɔn jiääk kɔn lat kɛ community. Ɛ jɛn bi thuɔ̱ɔ̱m biɛ nööŋ kɔn. Mi wä raan mi jiääk wä lat kɛ kui̱ community. Bi raan jiɔc cie mëë ca lɔ dee cuɔl kuäk kɛnɛ Isaac Kuëë Gaŋ. Kɛ wur in cuɔl Gatluak Tɛɛr ci bi dual kɛ ɣöö biɛ la̱r jɛ. Cie ŋa̱ri thilɛ ɣöö personal kɛ ba wee Gatluak. Ɛn tɛkɛ personal kɛ Kuëë Gaŋ. Ɛn tɛkɛ personal case kɛ cuɔl kuäk. I̱ kɛ Gatluak thilɛ ca kui̱ni pa̱nykiɛn. But mëë ca lɛl kɛn cä ŋa̱c kɛ dhɔn Nuɔ̱ɔ̱ri cɛ destroy. Ba raan hold accountable kɛ min nani cɛ lɛt. Ji̱ ram mi pay bi wä kä politic pan bi liŋ ni a thilɛ mi ciek gaari. Kɛ wä wa Nuɔ̱ɔ̱ri la päl a duɔ̱ɔ̱r wei. No. Jɛn mi däk community dan nɔm. Nɛy ti kɔn la päl kɛ ŋɔak ruëë cuŋä mak thi̱n. Ɛ jɛn kuac lɛ la̱r ji̱ mɛ. Ɣän ɛ ɣöö bi telephone Riek Machar bä yɔt telephone. Ɛ ji̱ Riek Machar ɛ dhɔran tɛk riɛk. Ɛ 208. Kä duɔl ɛ dat ɛ duɔl ɛ Wulaŋ kɛnɛ Nathir. Mi yɛn nɛy ti la mi ji̱ ram mi ci ŋɔak la mal pa̱r wee. Kä nɛy ti kɔn ti tëëk kɛ ciek kɛ luk. Mi ri wi̱c ca̱r ɛmääth kɛ 208 tëëkɛ duɔl mi a duɔl kä Nathir. Mi ci Riek Machar ben thi̱n. Mi ci ŋa ben thi̱n mi ri ca̱r ɛmääth. Ɛŋa mëë kuŋä ko̱n nɛɛkɛ talpon ɛ wuni jɔl William Kuɔl Col ja bo̱o̱r ɛn tämɛ. Ciɛ ram la päl ŋɔaar wee. No. Mëë ca lɛl ɛ ga̱ri. A cuɔr rɔ bi yua̱a̱ thi̱n mäni wur cɔal i̱ Bärɔn Bol. For example, min cia kulɛ bi nɛn cɛ cɔl i̱ ni̱i̱rä min wä kä Facebook. Biɛ wä ji̱ tɛm mi cä gɔ̱r ni̱i̱rä. Ɛn ëëdan ni mi luni wä mëëdan mëë cä guiy wä ci ga̱ri ca duɔl wä naŋ la politic. Cuɔ Nuɔ̱ɔ̱ri jɔɔk kɛ yɛn. Mɛ ca duɔl naŋ ga̱ri la politic ca dhɔran la destroy. Kuanɛ jakä organization. Cu nɛ bi raar kɛ mi cual i̱ ni̱i̱rä. Mi luni wä di Nuer International Relief Agency. Nuer International Relief Agency. Cu Bärɔn a wä ri̱t. Mëë ku Bärɔn lɛ naŋ nhial. Cu Bärɔn a wä ri̱t instead wä lar jɛ Nuer International Relief Agency. Cuɛ duɔ̱p cɔl Nuer Community of North America. Nuer Radio, Nile Radio something. Ja thi̱n nɔm bi mi la ruac kɛ jɛn i̱ ciɛm. You see? Nɛmɛ jɛ la riɛk kä community dan. But gua̱n wä bärɔ la thuɔ̱k. Ci yɛn nɛy ti kɔn tekä United States liɛŋɛ jɛ gɔaa ruac ɛmɛ. Makal thilɛ personal case kɛ jɛ. Makal kueeni jɛ wä ɛ gat thuɔ̱k duëël in diɛn kä dhɔran kä gaari ji̱ käny. Makal thilɛ niɛ mëë cin niɛ kɛ 2022 mëë cin ɛ talpon a lɛl kɛ ŋa̱t däŋ mëë ciɛ ŋa̱c wä ciɛ ram mi dee Nuɔr community mi dee i̱ thiek kä nyin kɛ män tämɛ te ruac thokdan ɛ ka̱n talpon nyɔk yɛt. Mi jɛn i̱ talpon mëë yɔt bɛ lar yɛ. Thilɛ personal case kɛ Makal. Radiɛn bɛ naŋ Galuk tɛkɛ personal case kɛ Makal. Kuɛ Galuk la tɛkɛ personal case kɛ na. No, it's up to you. Ɛ kɛn kɔn ci dual kɛ kɛ tɔrɔ. Kuɛ mi ci raan mi jiee lät mi bi community mi cual i̱ Nuɔrɛ bɛ cuan i̱ piny bä larɛ. Kuɛ ŋa̱c jɛ wä nɛ lɛl mɔ run bɛ ŋɔw a pɛk. Bɛ nɛy ti kɔn cä luuk kä my own family. Ce̱tkɛ nɛy ti kɔn ci luuk kä your own family. Why? Kɛ ɣöö ti kɔn kɛ bad leader, leader ni ti nhɔakɛ ni rɔɔdiɛn nɛy ti pal li̱w rɛy lɔɔkä. Nɛy ti kut da̱a̱n dhieec tɛ ci li̱w. Ro̱l Gaa-jiök kɛɛliw. Ɛ decision ram mi kɛl. Mi canɛ kɛ bi admit tɔrɔ. Canɛ bi lar wä mi ne community dan ilɛ ŋu. Den thil gua̱a̱ banɛ wä thi̱n. Kän mi ne dhɔran ɛ leadership. Wä la kɔ leader i̱ banɛ mi nanɛ mi bum ni jɛn banɛ overlook. Banɛ gui ɛ nɔmɔ gar palä ni jɛ. Ma kal ni dan cäŋ ca mat ni kɛnɛ ni te ca mat wä general ni Nuɔri diaal. Ga ŋuäni wä banɛ kɛ banɛ kam din wä lat. Mi ci ma kal lɔ lar wä wee nɔmɔ. Ɛn bä rɔɔdɛ woc thi̱n. Inɔ mɔ cɛ da̱a̱ mi jiɛ derɛ kulɛ kä min dee kulɛ gɔaa lemu. Ram mi lo̱o̱ri wä bi Nuɔr bɛ ja̱l kɛɛl kä jɛn bɛ rɔɔdɛ cuŋ kɛ kuɔn wä rɔ walɛ. Derɛ kulɛ a wä di̱n nɔmɔ. Ɛ Nuɔr ɛ cɛ dee pan mëë jɛn i̱ a duuniɛn kua lat ɛn a dee rɔɔd bɛ cuŋ kɛ la kuäärɛ kɛ jɛ mɔ walɛ Nuɔr diɛn go̱lä. Ɛ jɛn the same Nuɔr. Nuɔr ɛ kɛl. Ɣöö ba ɣöö ɛ Galuk i̱ ɣöö la lar jɛ i̱ Nuɔr ɛ kɛl ɣöö ɛn cä jiöni na pal ciön mi cɔal i̱ Bentiu, pal ciön mi cɔal i̱ Lɔa. Ɛ ɣän i̱ lar ni ɣöö riɛkdan ɛ kɛl gaarɛ. Ciën tämɛ kɛ wac kɛɛliw mi la liɛŋ yɛ tɛ mi cɔal i̱ NATO tëëkɛ chapter 5. Cɛ lar ɣöö chapter 5. Kä ro̱l kɛ wac kɛɛliw mi luɔ̱ni wee kɛ wac kɛl. Mi wa wä nyɔt kɛ language kɛ wac ni ca lar inɛ. Attack on one, attack on all. Ram mi wä kɛ wac ɛmɛ wä nyɔt cɛ kɛ wac ni diaal cɛ kɛ nyɔt. Ɛ jɛn i̱ go̱o̱rɛ dhɔran inɔ. Ɛ ɣän i̱ na ciɛ nyieeny ro̱l Gaa-jiök bi Gaa-jaak bikɛ te nyuurä. Ɛ ɣän i̱ na ciɛ nyieeny kä Köpɛ bi Gaa-jiök bikɛ te nyuurä ni ɛn gua̱a̱r nan. Ɛ ɣän i̱ na ciɛ nyieeny kä Wa̱a̱t bi ciɛ da̱k bikɛ te nyuur ni ɛn gua̱a̱r nan. Ɛ ɣän i̱ Bul ɛ kɛ ci tekɛ mec kälɛ kä Bentiu ɛ inɛ mɛ kam Buli kɛnɛ Leek ɛ inɛ mɛ kam Buli kɛnɛ Dɔk. Kar nɔmɔ ɛ jɛn näk community dan gɛɛri. Ɛ ɣän i̱ Gatluak mi tëë kɛ tɛr. Kɛ Riek Machar kɛ duŋ politik ɛ ɣän i̱ a ca no̱o̱ŋ cäŋ. Ɛ ɣän i̱ wur mi cɔal i̱ Ŋuɛn Min Tuil mëëdan ɛ supporter ciek Riek Machar. Mëë ci Riek Machar duer bi duer cɛ wee Taban i̱ ba nööŋ rɛy Nuɔ̱ɔ̱ri. Ci ben tëë da̱k mën walɛ. Ko ci gaat Min Tuil ɛ lar ɣöö ji̱ Riek Machar ɔ kɔn cuŋ nɛy kɛɛl kɛ ji̱n i̱. Ci nɛy bi päl ɛ walɛ. Ci wä nhɔɔni Taban. Ɛ ku ji̱ lɛ ŋa̱r ŋa̱r. Okay. Ba kɔ nyuɔ̱th ji̱. A wä ba nyuɔ̱th Riek Machar te mɛ ca nyuɔ̱th Nuer community kɛɛliw. A jɛn dee gua̱a̱nɔ. No. No. A ɣän riɛkdä. Kɔn a whoever bɛ ti nɛ yɛ riɛk kä politic. Kuɔ politic. Anɛ keep kä politic. Anɛ ci no̱o̱ŋ cieŋ kä Nuer community. Ɣän mi wa̱a̱ wä luaak da̱a̱run. Dhɔra mi naan. Caŋ bi cɔl i̱ Nuäär, caŋ bi cɔl South Sudan. No, ba wee a gat cuɔr rɛɛt a nyuur rɛy tupä wanɔ. Bä nyuur rɛy tupä cɛ ri gat cuɔr rɛɛt kɔn ti nyuur rɛy tupä. Rɛy dhuaara. A jɛn go̱r tëënɔ. Mi wa̱a̱ luc rɛy Nuäärä bä bɛ cieŋ simple. Ci ri gat Nuääri bi nɛ wä mak ɛ cay wi̱c caar kɔn gat Nuääri. Exactly. So ɣän nɛmɛ bä ruac amäni cieŋ nɔn ca ram mi gɔaa ca kuany kä United States. Liɛŋɛ jɛ gɔaa yɛn ji̱ UN nɛmɛ. Ɣän ci bi back down. Kuɔ̱ŋä jɛ nɛmɛ community dan. Tɛmɛ tɛkɛ life saving. Go̱o̱rɛ ram mi bi ben mi bi community dan bi bɛ save. But Makal ciɛ jɛn. Ram bi community dan bɛ save ciɛ Makal. Kɛ ɣöö di kɛ ɣöö Makal ciɛ nɛn in action. Ciɛ nɛn in action. A ɣöö agreement ëë cakɔ mat. Kɛ ɣöö mëë kɛ ɣöö Nuɔ̱ɔ̱r la wa̱a̱ di ɣä. La wa̱a̱ min tho̱ŋ kɔn kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri. A ɣöö la secret ni kɔn. A wa̱a̱ cuɔ̱nɛ ka latnɛ. Ba secret ni kɔn lat kɔn kɛ raar. Mëë dan ëë cakɔ lat ni cakɔ wee cuɔ̱nɛ lät wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Ti kɔn i̱ bakɔ general i̱ diaal wä nööŋ. Tämɛ tɛɛ ti ŋuan i̱ lät nɛy kɛ piny in tämɛ kɔn a Galuŋni tämɛ ti ciɛ ŋäc yɛn nɛy ti kɔ̱kiɛn. Kɛ ɣöö tɔ̱rɔ̱ kɛ ɣöö wee ba ŋuak bakɛ la raar jiäk. So tämɛ la̱t kɛ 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 piny i̱ yɔɔ bi ram mi kɛɛl bɛ kulɛ wä naŋ la opportunity. Bɛ kulɛ wä use cië mëë ca lɛlɛ Makal. Kä ca lɛlɛ a jɛ kuëë gaŋ kɛnɛ wun cɔal i̱ Cuɔl Kuɛth kɛ wun cɔal i̱ Gatluak Thɛɛr. Ma ca wä no̱o̱ŋ raar jiäk ɔ bɛ dhɔran bɛ destroy. But ma la̱t kɛ yɛ kɛ piny a gɔaa gɔaa dee dhɔran dee rɛ safe. Yɛn ji̱ US. Kuenyɛ kɔn kuäär mi gɔaa. Kuenyɛ kɔn kuäär mi ŋäc jɛ wä Nuäär ɛ kɛl. Ciɛ wä Nuäär ɛ kɛl a lar kɛ Gatluk wä ɛ Nuäär ɛ kɛl. Ɛ ram mi biɛ ŋa̱c ɛ wä. Gat mi wä li̱w wä Nathir. Ba pa̱r ɛ gat mi tekä puny jiäär. Bia raan kuany mi biɛ ŋa̱c ɛ wä nɛnɛ. Ram mi la kuäär kä US ɛ mi lo̱k Riek Machar ɛ ciɛ Riek Machar lo̱k i̱ kɛ ɣöö Riek Machar i̱ dhol Bentiu. Ram mi bia kuany kä US ɛ ba ram mi ŋäc jɛ ɣöö mi lo̱k Gatwec Duel cɛ Gatwec Duel bi lo̱k kɛ ɣöö dhol lɔkä. Ram mi bia kuany kɔn kä US ɛ cɛ wur mi cɔali Lɛw Caŋ cɛ bi lo̱k ɣöö dhol Gatjiok. Inɔ, inɔ, inɔ. Ram ɔ bɛ lo̱k kɛ ɣöö ram ɔ nääth ɔ Nuäärä. A jɛ ram ɔ go̱o̱r nɛ ɣöö bia kuany kɔn inɔ. Ba ram ɔ ciɛ Makal. Bi ruacdä bɛ cuɔ̱ŋ inɔ walɛ. Kä tit kɛn ta̱a̱ nan cä lɛli kɛ kɛ nɔŋ ŋuan tin da̱k kɛ dhɔran. Ɣän Gatluk. Ciɛ ram mi dual. Cä dual kɛ ko̱r. Dɔ̱mac buɔ̱nyɛ jɛ. Ka run da̱ŋ wä dhiec kan ŋän cop. Mëë la jɛ lɛ kɛl na kɔŋ bec piecni. I don't give a damn about dɔ̱mac. Ri̱wdun la dɔ̱ŋ la liŋ yɛn i̱ ɣöö te ɣɔw mi yɔl kɔŋ bec piec. Kɔŋ bec piec ci nɛy na joc. Kɛ run waŋ. Kɛ mi ciek kɛ kɛ ko̱r ŋäc yɛn ɛ ri̱w ko̱r i̱ la tuɔɔk ɛ thaak dhieecni. Kɔŋ bec piec first time ɣöö bä a kɔk ɛ bä nɛn. Kɔŋ bec piec cu nɛy na joc ni kä bä liet kɔn ɛ jɛ. Cu nɛy wä ni ka a kɔk ɛ. Cu nɛy wä te ni da̱ŋ rɛw cua nɛy la wä juɔc kɔn ɛ kɔŋ bec piec. Cua nɛy wä juɔc ni ka a kɔk ɛ wä nɛy bi yuɔr piny. Cua nɛy wä juɔc ni wi̱i̱ kiɛɛr. I don't give a damn about dɔ̱mac. I don't give a damn about you. Ɛ ji̱ ram bäär, ɛ ji̱ ram mi ciek, ɛ ji̱ ram mi nhɔk ɛ nɛy diaal. I don't give a damn about you. But min diɛɛr ɛ jɛ ɛ community dan. Ɣän mi jɛn ji̱ ram mi nhɔak kɛ Nuɔ̱ɔ̱r community kɛɛliw kä ŋa̱c jɛ wee. Mi nhɔak kɛ ji̱, nhɔak kɛ ji̱ kɛ wrong reason, ci ram mi la bap ɣɔ̱k ro̱o̱diɛn bä la ram mi nhɔak kɛ ji̱ ɛ wrong reason. I don't give a damn about it. Ku thil cäŋ bi nä. Mi wee lar wee Gatluak i̱ ram mi jiääk kɛ wee kuinyɛ kɛ wee cɛ lar kuinyɛ kɔn kuäär mi gɔaa kä US. I don't give a damn about you. I don't give a damn about you. Mi wee wee lar Gatluak cɛ dee lar nɛ i̱ ba na kueny kuäär mi gɔaa kɛ wee ŋa̱c jɛ ram mi jiääk bia kueny kɔn nä. Bɛ dämaar mi a tëëk ɛn tämɛ bɛ bi li̱w kɛ ciötdɛ. Ci mëë ya lɛl ɛ ga̱ri. Mëë ci kuëë gaŋ, mëë ci cuɔl kuɛth, mëë ci kɛ luɔth thai, mëë ca lar ɛ kɛn ɛ wee Nuɔ̱ɔ̱r community cɛ dee ben kɛɛl kä America. I̱ Nuɔ̱ɔ̱r community i̱ ba nööŋ ni mi cual all South Sudan kä America. Jani South Sudan ɛ nööŋ ɛ bandɛl ɛ America. Consequence ni kiɛn kɛ näk ɛ kɔn ɛ walɛ. Ɛ ca bi lar ko Gatluak Thai ɛ gatdan mi gɔaa. Ɛ ca bi kɛn ɛmɔ ko kuëë gaŋ ɛ gatdan mi gɔaa. Ɛ ca bi kɛn ɛmɔ ko wur cual cuɔl kuɛth.